Upéva rombohetia'énte hína, ag̃aite ke jeýta hína jaikuaahápe. Oiko jeýta ndehegui hína tapiti. Ifácilve. Sencillo. Upéva ha'énte, más fácil que caminar a pie. Katu ñañemongaru. Ikatu ñamongarúna, ñamongaru. Ha'éma. Ápe amoingére che korasõ. Siguiendo este esquema simple, tenemos la palabra fundamental que es el verbo. La acción. La acción. Y acá tenemos sustantivo, de este lado sustantivo. Mokõi jaipurúta. Acá tenemos lo que llamamos un adjetivo determinativo antes del sustantivo y un adjetivo calificativo. En palabras simples. Por ejemplo, cuando yo digo en castellano, este, ese, aquel. Péva guaraníme ko, pe, amo. ¿Y qué hago yo? Le pongo eso a un sustantivo. Puede ser karai. Ko karai, pe karai, amo karai. Si no karai, el nombre de un animal, jagua. Ko jagua, pe jagua, amo jagua, peteĩ jagua. No importa que sea masculino o femenino, esto no varía. Es ko, pe y amo. Ifácilve. Más fácil de caminar a pie. Podemos poner acá jagua, podemos poner óga, esta casa, esa casa, aquella casa. Le agregamos después un adjetivo calificativo, una cualidad. Por ejemplo, lindo, feo, alto, bajo. En castellano tengo que decir lindo, linda, lindos, linda. Guaraníme porã. Ambos géneros. Singular y plural. Entonces yo puedo decir acá, ko karai marangatu. Bueno es marangatu. Pe kuñakarai yvate. Y allí en castellano va a ser señora alta. Si es varón va a ser señor, señor alto. Demuestra que es mucho más fácil que el español, fuera de broma. Te dije recién, más fácil que caminar a pie. Le agregamos un verbo en presente. Ko karai marangatu ojogua. Compra. Compra. Si le pongo kuri, ojogua kuri. Pasado. Compró. Si le pongo ta, va a ser ojoguáta. Comprará. Comprará. Esta estructura vamos a repetir acá. ¿Qué compró? Ropa. Ao. Ao. Vamos a decir que compró una. Determinativo. Determinativo. Yo acá puedo poner también, en vez de peteĩ puedo decir ko ao. Ko karai marangatu ojogua ko ao pyahu. Pe ao pyahu. Amo ao pyahu. Peteĩ. Lo mismo. Y acá, pyahu. Entonces, ¿qué tenemos acá? Si yo tengo esta estructura, fácilmente puedo construir una oración. Eréta ñande mbarakaja. Mbarakaja. Ko mbarakaja porã. Ah, mba'e ikatu remoĩ avei ko'ápe, ndaha'éiramo porã. Morotĩ, hũ. Morotĩ es blanco, sí, hũ es negro. Negro. En vez de ojogua, lleva. Ogueraha. Ogueraha. Ko. Ko mbarakaja porã ogueraha. Ikatu ogueraha so'o. Ha'ekuéra ogustava kamby. Kamby, ah, kamby ñamoĩta chupe. Ogueraha. Ikatu ko'ág̃a ñamoĩ ogueraha heta. Heta kamby pyahu. Pyahu. Ikatu ja'e avei. Ikatu porã avei. Recordar esta estructura y nos permite a nosotros construir una oración básica. Ikatu ñañembo'ete, no. Ñembo'ete opavete ápe g̃uarã avei. Umi ñande recháva. Ikatu ñañemongaru. Ikatu ñamongarúna, ñamongaru. Ha'éma. Ápe amoingéta che korasõ. Aguyje mbo'ehára. Ndéve katu.